מען גייט אנהייבן קדושת לוי אויף פורים, די קדושות, די קדושות איז ס'איז א מורא'דיגע זאך, מיין טאטע אין ישיבה, אין זיין ישיבה פלעגט האבן א בחינה אויף אויף די קדושות, פאר פורים פאר חנוכה, ווייל יא מען דארף דאך אריין גיין צוגעגרייטערהייט, מען קען אנקומען ווי אומגעגרייט, אבער אזוי ווי יעדע זאך, אזוי ווי בגשמיות איז דארף מען מאכן אן הכנה, יעדער פארשטייט דאס, איז ברוחניות דארף מען אויך אביסל באקומען א ברייטקייט און א טיפקייט אין א יום טוב. איז לאמיר זען, לאמיר אנהייבן און מ'וועט זען ווי מ'גייט, עס קען זיין מ'גייט קיין נישט אנקומען, ס' bother ט מיך אביסל די glare, איך וועל נישט זאגן קיין ליגנט, ס' bother ט מיך די glare, יעדער קליינער האט זיך אנגערוקט, מאכן פלאץ פאר אים. איז okay, איז אזוי, הנה, ימי פורים הללו נחלקים על שלושה מצוות חדשים מה שאין בשום יום טוב, ס'דא דריי מצוות אין פורים וואס איז נישט דא ביי קיין אנדערע יום טוב, די ערשטע איז קריאת מגילה, די צווייטע איז מתנות לאביונים, די דריטע איז משלוח מנות איש לרעהו, זענען אלע unique צו פורים. Okay. Okay. פיין. איז אזוי, המצוה ד' איז משתה ושמחה היא נוהגת בכל יום טוב. Okay. So, וואס ער זאגט איז אז חנוכה, okay, איך זע עס נישט אז אזא גרויסע, I guess די שאלה דארף זיין אזוי, יעדע יום טוב האט איין ס'איז נישט אמת, סוכות האט בעצם א סוכה מיט א לולב, פסח האט א מצה מיט סיפור יציאת מצרים, שבועות האט טאקע גארנישט, חנוכה האט חנוכה לעכט, פיין, איז פורים טאקע numbers wise האט מער ווי מער ווי די אנדערע ימים טובים, okay. והנה, היו בזה היום שלושה מעלות מה שלא מצינו בימים אחרים, די אמת איז, איך וועל זאגן אזוי, די אמת איז, איך טראכט יעצט, אז יעדע יום טוב האט א רעכט צו האבן unique, unique מצוות, דאס איז נישט, דאס איז נישט וואס bother ט אים, יעדע יום טוב פארשטייט מען, okay, די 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 מהות פון די יום טוב איז אנדערש ווי יענע יום טוב, און ס'איז unique ווייל ער האט, ער האט א סוכה, ער האט א לולב, ער האט א מצה, דאס איז okay. און במהות אויב דו עסט עסן אין סוכה פסח איז האט נישט קיין משמעות, meaning ס'האט נישט קיין משמעות דעמאלטס פאר סוכה, ס'האט נישט קיין משמעות בכלל. אבער מתנות לאביונים און משלוח מנות איז אביסל אינטערסאנט ווייל ס'איז בעצם נישט unique צו פורים, קריאת המגילה פארשטיי איך, קריאת המגילה מאכט sense, אבער מתנות לאביונים און משלוח מנות זענען זאכן וואס בעצם וואלטן ווען געקענט זיין אין יעדע יום טוב. לכאורה דאס איז די שאלה. סוכות עסן מצה, פיין, no שייכות, נישט סוכות מצה, נישט פסח סוכות, דאס איז okay, און וועגן דעם ביידע האבן נישט קיין קריאת המגילה, אבער מתנות לאביונים ומשלוח מנות זענען בעצם, יא, meaning ס'איז, ס'איז, ס'איז אין די spirit פון א יום טוב, יא, אזוי ווי משתה ושמחה איז אין די spirit פון א יום טוב, איז אויב אזוי, די, קען איך הערן פארוואס מ'זאל פרעגן וואס איז פשט אז אז ער האט די די ענין און די אנדערע נישט. Okay. Okay. והנה. היו בזה היום שלושה מעלות מה שלא מצינו בימים אחרים. פורים איז דא דריי ענינים, דריי מעלות וואס איז נישט דא ביי אנדערע ימים, ביי אנדערע ימים טובים. אחד הוא הנס שעשו לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. Okay, וואס הייסט? ואף שהיו בימים אחרים גם פסח. אפילו איז אזוי, ער זאגט אז וואס איז unique וועגן די רבי אליין, I don't believe די רבי איז אנגעקומען, רבינו הגדול, רבינו הגדול, כ'ווייס נישט די עולם דא א באנדע עם הארצים זיי קענען נישט קיין לעיקוואד, אבער אונז זעמיר אונז האמיר די כבוד אז אונז זעמיר joined ביי איינע פון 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 די אידן וואס האבן מיך מחנך געווען, מורי ורבי דודי בירנבאום, so I want to welcome you to who is this guy? So I appreciate you joining us, and this is like so we're holding in middle of קדושת לוי, I'm gonna continue in Yiddish, assuming that you didn't forget Yiddish, Rabbi Birnbaum. In any case, so אונז האלט מיר דא, קדושת לוי הייבט אן אז יא שעפעלע, so call מאמי, where's מאמי? Run fast call מאמי. איז איז די זאך איז אז קדושת אז. די שאלה איז וואס איז די די מצוות וואס איז special ביי פורים, מגילה, מתנות לאביונים און משלוח מנות, איז זאגט ער אזוי, אז פורים איז unique אין אלע ימים טובים, מיט וואס? עס איז געווען א גרויסע נס, זאגט ער, אה, איז דאך געווען ניסים, עס איז געווען ניסים אין אלע ימים טובים, איז זאגט ער אז ניין, ס'איז אנדערש, פארוואס? זאגט ער אזוי, ואף שהיו בימים אחרים כגון בפסח, עס איז געווען ניסים אין אנדערע ימים טובים, זאגט ער אז אלו הניסים של פסח בשינוי הטבעיים, והנס בדפורים בתוך הטבעיים. פיין. איז די די ערשטע זאך וואס איז unique וועגן פורים איז די נס. עס איז נישט די נס בעצם. ס'איז די quality פון די נס. די quality פון די נס פון פורים איז במהותו איז inherently אנדערש ווי די נס פון פסח און די נס פון חנוכה און און די נס און אלע אנדערע ניסים. און דאס אז ס'איז בתוך הטבע. יעצט די אמת איז אז אונז טראכט מיר אייביג אז א נס חוץ לדרך הטבע, א נס ווי די מן, א נס ווי קריעת ים סוף, איז א גרעסערע נס. נאר ס'איז נישט אמת, און לכאורה גייט ער עס מסביר זיין, און אבער אונז קען מען עס ערשט מסביר זיין, אז די סיבה פארוואס א נס בתוך הטבע בעצם איז א גרעסערע בשורה ווי א נס חוץ לדרך הטבע, איז ווייל א נס בתוך הטבע איז דארף דארף מען נישט fight ן מיט טבע. פשט איז אז ווען געטליכקייט קומט אן אויף די וועלט, איז דא צוויי וועגן ווי ס'איז דא א געטליכע הנהגה. ס'איז דא א געטליכע הנהגה וואס די וועלט איז סותר די געטליכקייט. אזוי ווי די וועלט איז סותר די געטליכקייט, איז דארף איינער מאכן וועג פאר די אנדערע, איז די וועלט וועט מאכן וועג. יא, ס'איז דא א קריעת ים סוף, איז דא אייבערשטער'ס רצון, ס'איז דא מתן תורה. איז די אייבערשטער'ס רצון בעצם איז אין קאנפליקט מיט וואס גייט פאר אויף דער וועלט. איז וואס וועט זיין? עס דארף איינער מאכן פלאץ פאר די אנדערע. עס גייט געשען איז אז די געטליכקייט וועט אדורך שיינען און אדורך ברעכן די און משדד זיין די מערכת הטבע. אבער ווען ס'איז דא א situation ווי די ווי די ווי די איין מינוט מיין baby שרייט און איך האלט עס נישט אויס געב מיך א second. איז I'm sorry פאר די פאר די דאס איז דא א מעשה פון די בעל התניא אז אז די צמח צדק האט געהאלטן מיטן לערנען און די צמח צדק געהאלטן מיטן לערנען און א קינד האט געוויינט אין די אנדערע צימער און די בעל התניא איז געקומען איך ווייס פון אנדערע צימער און האט געפרעגט די צמח צדק וואס גייט דא פאר ביסט נישט געגאנגען צו די קינד איך האב נישט געהערט א קינד וויינט ער איז געווען פארטיפט אין לערנען האט נישט געהערט אז די קינד וויינט האט אים די בעל התניא אנגעשריגן אז ווען א איד וויינט דארף מען הערן און וואט א ס'איז א מורא'דיגע א מורא'דיגע נקודה יא meaning אין די נמשל איז די נקודה איז אז דו טארסט קיינמאל נישט זיין צו הייליג אז דו הערסט נישט א אנדערע איד וויינען. יא meaning די אסאך מאל איז איינער אזוי הייליג און אזוי אין אזא דביקות אין א lifestyle, יא לאו דווקא מען רעדט פון א actual דאווענען בפועל, מען רעדט פון א lifestyle, אסאך מאל דיין lifestyle איז אזוי הייליג אז דו זעסט נישט די איד אין די זייט וואס וויינט, און דעמאלס דארף מען הערן די בעל התניא שרייען אויף דיך אז ווען א איד וויינט, ווען א איד וויינט הערט מען. אין any case. אבער אונז אונז האמיר געהערט anyway. געשריגן גענוג הויך. any case, איז ווי זעמיר דא? האבן מיר געהאלטן אינמיטן רעדן אז א נס וואס איז בתוך הטבע איז נישט פשט אז ס'איז א קלענערע נס. די נקודה איז פונקט פארקערט. די נקודה איז אז די משמעות דערפון איז אז די הנהגה, אז די געטליכע הנהגה איז איז קען שיינט אריין אין טבע אריין. ס'האט ס'ארבעט מיט טבע, ס'איז נישט סותר די טבע, די טבע ארבעט, כ'ווייס נישט די ווארט איז אז די טבע ארבעט מיט, אבער אז אז אויב ס'איז אויב די גאנצע בעצם אויב אויב ס'איז דא א קאנפליקט איז דעמאלטס די טבע איז איז godless, right? וואס געשעט איז אז די טבע איז godless און די אלוקות קומט און ס'איז דא א קאנפליקט און די אייבערשטער געווינט. אבער אויב ס'איז דא אלוקות אין טבע איז דעמאלטס די גאנצע טבע איז א איז א געטליכע הנהגה, די גאנצע טבע איז א געטליכע פלאץ. און ממילא א נס בתוך הטבע איז בעצם די גאנצע טבע ווערט נתקדש. וועגן דעם די מעשה פון מגילת אסתר וואס שטייט נישט די אייבערשטער'ס נאמען איז אזא העכערע און טיפערע און מער אפילו א געטליכע מעשה ווי א מעשה וואס שטייט יא די אייבערשטער'ס נאמען. פיין, דאס וועט מען צוקומען אפשר בהמשך. אבער על כל פנים, די ערשטע חידוש פון פורים איז אז פורים איז געווען א נס אין א אנדערע מין ענין ווי די אנדערע ניסים. so דאס איז די ערשטע חידוש דא אויף פורים versus די אנדערע ימים טובים. פיין, די צווייטע זאך איז, די צווייטע חידוש וואס איז דא אין פורים, איז אז פורים בבית, קבלת התורה. ס'איז א special זאך וואס איז געווען פורים, איז דאס איז קבלת התורה. איז וואס איז די וואס איז די קבלת התורה? אזוי שטייט אין גמרא, אזוי די קבלוה מאהבה. השלישי, שראו גדולי ישראל שיכולים לקרוע גזר דין שנגזר למעלה על שישתחוה לצלם, איפה שנחתם בטיט כמובא במדרש, הודיע דער משה רבינו לאבות העולם, רק דער דברי שמחת בית דברי הצומות קורא גזר דין שהיה לרעה ונהפך לטוב מיום לשמחה, מעבר ליום טוב. okay, וואס האט ער געזאגט אין די גרויסע sentence? אז א דריטע זאך, דארף טראכטן צו דאס איז נישט דא אין די אנדערע ימים טובים, אבער די דריטע זאך איז אז אפילו עס איז געווען א גזר דין וואס איז נגזר געווארן אויף כלל ישראל, און עס האט נישט געטויגט די מצב, יא, meaning ס'איז געווען א גזר דין, די גזר דין האט געזאגט אז כלל ישראל יעצט, אין הכי נמי, עס איז דא צוויי systems פון פון ווי אזוי א גזר דין ווערט פארפסקנט אין הימל, עס איז דא א ענין פון נחתם בדם, עס איז דא א ענין פון נחתם בטיט, יא, דאס איז פיין אנדערע מיני ענינים, אבער הא מיהת אז ס'איז געווען א גזר דין וואס מ'האט גע'פסק'נט אין הימל אז א גזירת כליה אויף כלל ישראל, און על ידי די דברי הצומות וזעקות האט מען מבטל געווען די גזירה, און דאס גופא נישט נאר, בין איך אזוי, די ווארט איז נישט אז מ'האט גע'פועל'ט מבטל צו זיין די גזירה, די ווארט איז, ס'איז משמע דא, אז שראו גדולי ישראל שיכולים לקרוע גזר דין, דאס איז די חידוש, די ווארט איז אז מ'האט דא געלערנט א נייע ענין אין די כח התפילה, מ'האט געלערנט א נייע ענין אין די כח פון תפילה פון דברי צומות וזעקות אין כלל ישראל, אז דו שטערסט מיין focus, פארגעס פון אנדערע מענטשן, שטערסט מיין focus, איז מ'האט מ'האט דא געזען א ענין פון די די פון די פון די כח התפילה פון די דברי הצומות וזעקתם אז מ'קען מבטל זיין א גזר דין שנחתם אפילו שנחתם. okay, ווייל אלו ג' דברים קבעו ג' מצוות. און אויף די דריי ענינים, מסתם גייט ער זאגן יעדע זאך וואס איז וואס איז וואס, כ'ווייס נישט, we'll find out, maybe. על כל פנים אויף דעם האבן מיר קובע געווען ג' מצוות. וכשביארנו בקדושת חנוכה, שעל ידי המצוות פועלים שאלו הארות יאירו בכל זמן, בכל זמן הארות. so משה בראון האט געוואלט רעדן פון אורות. פיין, גיימיר רעדן פון אורות. יעצט אורות, די idea פון אורות איז, אז ס'איז דא געוויסע ענינים וואס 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 קומט אראפ, יא, so ס'איז דא געוויסע כוחות און און וואס וואס א איד דארף האבן, right? so ס'איז דא בעצם, אונז האבן געלערנט פון שבת צופרי, שבת צופרי האט מען געלערנט א קדוש שטיקל קדושת לוי אויף די אויף די בדים, לאמיך זעהן צו ס'איז דא anyone דא וואס איז געווען ביי יענע שיעור, איין מינוט, כ'קען נישט דא זעהן די גאנצע עולם, אבער ארי איז נאך דא. ארי איז געווען ביים שיעור? ער וועט זיין באליידיגט אויב איך פרעג אויב ער איז געווען ביים שיעור. איך גיי נישט פרעגן צו ארי איז געווען ביים שיעור. איך געדענק נישט ווער ס'איז. ס'איז א געפערליכע זאך. איך געדענק נישט. okay. איך גלייב ארי איז געווען. ארי האט א חזקה. איז ער געווען. יא, איך האב אים געהייסן מאכן קאווע. ארי איז געווען. איז איך האב אים געבעטן, איך האב נישט געהייסן. איז וואס האט מען גערעדט? אין קדושת לוי אין פרשת תרומה שטייט אז ס'איז דא מצוות וואס זענען נוהג מזמן לזמן, איז דא מצוות וואס זענען מצוות תמידיות, און די די ברית, די לוחות הברית וואס איז אין די ארון, איז איז symbolized די מצוות וואס זענען מצוות תמידיות, יא, די ברית, די ברית מיט די אייבערשטער, וואס דאס איז יחוד השם, ליחדו, אהבת השם, יראת השם, דאס זענען די מצוות וואס וואס א מענטש קען קיינמאל נישט מסיח דעת זיין פון די מצוה. so די וועג ווי אזוי אונז האבן עס מסביר געווען, ס'איז זייער נוגע דא, ווייל אין אגרת התורה איז דא רמח מצוות עשה, ס'איז דא שלא תעשה, און ס'איז דא בעצם א קומה שלימה פאר רמח אברים משוגעים פון א מענטש. so וואס איז מבואר אין ארי און אין אלע מקובלים, איך מיין שוין אין זוהר, אז די די גוף פון די מענטש איז די די physical גוף פון די מענטש, זיינע אברים וגידים זענען כלים פאר רוחניות'דיגע אברים וגידים, right? so ס'דא בעצם מ'קען עס זאגן אז ס'דא די hardware פון די מענטש, די hardware פון די מענטש איז די רמח אברים וגידים, נאכדעם דא די software, יעצט די software איז די קומה שלימה פון א מענטש ברוחניות, און די וועג ווי אזוי מ'געבט חיות פאר די קומה שלימה ברוחניות איז דורך דעם וואס מ'איז מקיים א מצוה מיט די פיזישע גוף, דורך דעם וואס דו לייגסט תפילין אויף דיין זרוע און אויף דו ביסט מקשר אויף די אצבעות, און דעמאלטס איז יעדע יעדע אבר און יעדע גיד האט א מצוה, און אזוי געסטו אים זיין חיות, אזוי געסטו אים אזוי ווי דו האסט אין די physical body, די וועג ווי אזוי דו פידסט יעדע part אין די body, עס איז דא געוויסע nutrients וואס דארף צוקומען צו יעדע זאך, איינער דארף protein, איינער דארף calcium, איינער דארף magnesium, און און איינער דארף iron, zinc, יעדער איינער דארף א צווייטע זאך, און וועגן דעם ווען מען עסט א multivitamin, ווען מען עסט געזונטע עסן, עס געבט זיך אויס יעדע זאך פאר יעדע זאך, און אזוי איז דא א מענטש וואס איז געזונט, און מען קען אויך באקומען inflammation, און די וועג וויאזוי מען עסט מען באקומט inflammation איז אויב מען עסט נישט גוטע עסן, און אויב מען engage ט אין נישט געזונטע. activities, און דאס בעצם איז וואס געשעט, איינער איז עובר אויף א לא תעשה, איינער איז מבטל א עשה, איינער טוט א מצוה נישט בשלימות, איז דעמאלטס איז זיין nutrition פון זיין קומה שלימה ברוחניות איז compromised. דאס איז בעצם די idea פון די תרי"ג מצוות, און וואס די תרי"ג מצוות דארפן אויפטון אין א מענטש. און וועגן דעם ווען א מענטש טוט א מצוה בשלימות, איז גיבט ער חיות פאר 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 זיין פאר זיין exist פאר זיין רוחניות'דיגע עקזיסטענץ. יעצט פיין, דאס איז די ערשטע נקודה. די צווייטע נקודה איז, based אויף דעם, איז אז מ'קען יעצט כאפן אז ס'איז דא א מורא'דיגע אינטערעסאנטע נקודה. ס'איז דא מצוות אזוי ווי מצה, סוכה און לולב און שופר, און פאסטן יום כיפור, און נישט עסן חמץ אום פסח, וואס זענען נאר דא איינמאל א יאר. איז דא מצוות אזוי ווי שבת איז דא יעדע וואך. איז דא א מצוה אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי ציצית וואס איז דא יעדן טאג בייטאג. נו, וואס איז פשט אין דעם? נאר so די וועג ווי אונז האבן עס מסביר געווען איז אז ס'איז דא, ס'איז דא א food pyramid, right? און די food pyramid איז געבויט, יעצט די היינטיגע food pyramid איז upside down פון די אמאליגע food pyramid, אבער די idea פון די food pyramid איז אז ס'איז א מענטש דארף טאקע האבן אלע די nutrients, אבער ער דארף עס נישט האבן אין equal amount, ס'דא זאכן וואס ער דארף האבן מער ווי אנדערע, ער דארף טרינקן מער וואסער ווי לאמיר זאגן ווי ער דארף טרינקן קאווע, יעצט קאווע איז גוט, אפשר, אבער יעדע זאך האט א געוויסע amount וואס ער דארף האבן proteins, ער דארף האבן פלייש, א געוויסע amount, right? און און די זאכן דארף מען, דאס איז די food pyramid. און די idea פון די food pyramid איז אז אויב דו עסט כך וכך, אויב דו עסט פלייש צוויי מאל א וואך, האט דיין גוף גענוג פראטין פאר די וואך. אבער דו קענסט נישט טרינקן וואסער צוויי מאל א וואך, right? So, די נקודה איז אז מצה גיבט פאר א מענטש, און דאס איז מושי פאר דיך וואס דו האסט געוואלט רעדן וועגן די אורות, דאס איז בעצם די נקודה פון די אורות, אז וואס ווילסטו? אז מצה גיבט פאר א מענטש, איינמאל א יאר ווען א מענטש עסט מצה, איז וואס די מצה טוט אויף, אז ס'קנאקט אין אים אריין א א א א dose פון וואס whatever די מצה דארף, וואס ווילסטו? כ'ווינטש דיר. איז די מצה טוט אויף איינמאל א יאר און ער דארף עס נישט האבן מער. די dosage וואס א מענטש דארף האבן איז מצה איינמאל א יאר און א שופר איינמאל א יאר. דו ביסט מורא'דיג. ביסט good luck פאר דיינע מלמדים. אין any case איז איז דאס איז די די אה, יעצט נאכדעם איז דא זאכן, זוי ווי זוי ווי שבת, שבת דארף מען האבן א העכערע dose, א מענטש קען נישט survive ן מיט א שבת איינמאל א יאר, so ער דארף האבן א שבת איינמאל א וואך, און ער דארף האבן א ציצית יעדן טאג, יעצט די ציצית, די ציצית יעדן טאג טוט אויף אויף ביינאכט, right? דאס איז די ווארט, די ווארט איז אז ווען דו טראגסט ציצית בייטאג טוט עס אויף, ס'טוט אויף פאר ביינאכט ווען דו גייסט נישט קיין ציצית, ביינאכט זאל מען גיין ציצית, דאס איז נישט די נקודה, אבער אבער אין די מצב וואס דו וואס דו עסט איינמאל א יאר, איז די ריכטיגע dose וואס דו דארפסט האבן, און ממילא דארפסטו שוין נישט עסן קיין מצה מער. okay, דו גייסט איבערדרייען דיך ארויסשטויסן פון קלאס. איז די, דא נעם דאס. איז, ווי האט מען געהאלטן אינמיטן רעדן? איז אה מען געהאלטן מיטן די אורות דארט איז נאכדעם זאגט איז בארדיטשובער רב זאגט א מורא'דיגע נקודה זאגט ער אין פרשת תרומה אז ווען מען רעדט פון די ארון מען רעדט פון די לוחות העדות מען רעדט פון יחוד השם אנכי השם אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים וואס דאס אין דעם איז דא ממש אלע יסודות פון אידישקייט איז דאס איז דארף האבן בדים לא יסירו ממנו מ'טאר נישט ארויסנעמען די בדים דאס מיינט אז א איד דארף, עס איז דא זאכן וואס זענען אזוי ווי oxygen, oxygen איז נישט איינמאל א טאג, נישט יעדע צוויי שעה, נישט יעדע פינף שעה, נישט איינמאל א יאר, oxygen אויב דו הערסט אויף צו אטעמען ביסטו געשטארבן, right? עס איז נישט שייך צו exist ן פאר קיין איין מינוט אן oxygen, oxygen איז עפעס וואס יעדע מינוט דארף א מענטש אטעמען, יעדע מינוט דארף א מענטש זיין saturated, יעדע מינוט דארף א מענטש זיין פול מיט oxygen, וועגן דעם זאגט די תורה אז די ארון דארף האבן בדים לא יסורו ממנו, דאס מיינט אז מען דארף אייביג טראגן די ארון, און דאס איז די נקודה, נישט דא קיין שמע ישראל השם אלקינו השם אחד איז אין די תפילין, ס'איז אויף די מזוזה, ס'איז ס'איז בשכבך ובקומך, ווי דארפסט אהין? ס'איז בשכבך ובקומך, און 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 ווי הייסט עס? און finish, מ'קען נישט מ'קען נישט אן דעם, דאס מיינט לא יסורו ממנו, איז על כל פנים, דאס איז די ענין פון, דאס איז די ענין פון די אורות. איז יעצט. וואס וואס די וואס די זאגט יעצט די וועג וויאזוי מען ממשיך די אורות, דאס מיינט די qualities וואס וואס איך האב פון דעם אז איך עס מצה, right? מצה געבט מיך עפעס, מצה איז פירט א געוויסע חלק פון מיין נשמה וואס צו כדי צו זיין א געזונטע איד דארף איך האבן דאס וואס די מצה געבט מיך, איך דארף האבן דאס וואס די שופר געבט מיך, אזוי ווי א געזונטע מענטש דארף האבן אלע vitamins און אלע nutrients און אלע די זאכן, אזוי אויך אזוי אויך אזוי אויך דארף דארף א מענטש האבן די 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 אלע זאכן וואס די די אלע די אלע אורות וואס קומען אראפ יום טוב זענען אנדערע אלע אנדערע qualities וואס א אידישע נשמה דארף האבן אום צו צו קענען זיין א ערליכע איד און און א איד וואס איז דבוק אין די אייבערשטער, און כדי צו קענען אדורכגיין עולם הזה דארף ער האבן אלע די פארשידענע ענינים, און יעדע יום טוב גיבט אים זיינע qualities, און די יום טובים זענען זייער אנדערש. און די אמת איז דו קוקסט אויף די שונאים, right, די שונאים איז אייביג א גוטע וועג צו פארשטיין זיך אליינס, right? So אויב דו פארשטייסט די שונא פון המן, און דו פארשטייסט די שונא פון פרעה, און די שונא פון אנטיוכוס, איך גיי אים איבערגעבן איין מינוט, איז דעמאלטס פארשטייסטו די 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 quality פון יום טוב, right? ווייל א מענטש interact יעדן טאג מיט א שונא, מיט שונאים, right? Interact מיט challenges צו, okay, האלט א second. איז פיין, איז דאס איז די ענין, איז די ענין איז אז דורך די מצוות פון יעדע יום טוב איז באקומט מען די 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 special unique אורות וואס קומען אראפ אין די יום טוב, און וועגן דעם אז ס'איז דא א אור וואס איז א אור פון קבלת התורה, ס'איז דא א אור פון א נס בתוך הטבע, ס'איז דא א אור פון וואס די דריטע זאך וואס ער האט געזאגט, די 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 ענין אז מען ווייסט אז תפילות קען פועל'ן אויפצוטון נישט נאר סתם אזוי, נאר אויפצוטון אפילו אין א אופן ווי די גזר דין איז שוין נחתם. די ענינים באקומען אונז דורך דעם וואס מען וואס מען וואס מען וואס מען טוט די די special מצוות אין פורים. פיין. דאס איז דאס איז די ערשטע נקודה. והערה הרביעי, און די פערטע. The Rebbe takes the Rebbe takes questions? Go ahead. Just just a quick one. די די זוהר זאגט ביי מצה אז מצה רופט זיך נהמא דמהימנותא. So according to you, you only need a dosage of נהמא דמהימנותא, די אמונה שטארקענינג מצה only once a year הייסט עס. I'm asking you, yeah, I'm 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 kicking the ball back to you. יא. So it's נהמא דמהימנותא, מיכלא דמהימנותא. Now if you eat מצה on on טו בשבט, does it have the quality of of אמונה that the Zohar is talking about? אוודאי נישט. אוודאי נישט, right? Because it's not about the cracker that it's not it's not it's not in the right it's not about the ingredients, it's about the מצוה. So from the fact that there's only one time a year, one night a year, a mitzvah, or maybe throughout 7 days, Shaz, we're gonna go with the Gra, Shaz is how we're gonna touch up the, the Indian of, of if every time you eat, whatever it is, it's either one night or 7 days, it's not a big difference. But the point is that al korchach, from the fact that the Torah gives us this mitzvah of eating matzah once a year, so the way, obviously, אמונה is the, the אמונה we, we, we work on every second. אמונה is one of the things that the, that the Kedushas Levi says in Parashat Terumah is one of the things that you carry in the arm. So אמונה is not something you could ever put down. It's oxygen. But the, the, the way, the unique, unique סגולה of matzah, matzah, matzah is a dose of אמונה like the equivalent of some, some very strong drug, medicine that you take, and, and that's a dose, that, forget, it's like a steroid maybe, that you take once a year, and that, you know, that, that, that gives you the koich to keep the אמונה in, forget, the whole year. That gives you maybe the koich. If you eat matzah once a year, then you can carry your, your אמונה throughout the year. Yeah, but there is no Indian, not only there's no Indian, the, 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 the quality of matzah being mechled emunah, so you only have once. Which is, yeah, it's a, it's a chiddush that, that as ich darf נאר once a year a dosage of אמונה. I should, I, I need אמונה יעדן טאג. I need a You do. So that's what I'm saying. The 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 אמונה you're working on every day. You're working on every day because every day you're you're putting on tefillin, and the tefillin that says Shema Shemoya, it talks about it's talks about Yetzias Mitzrayim, talks about בריאת העולם. You have Kiddush once a week, זכור את יום השבת לקדשו, and by Kiddush you reflect on the fact. You have a mezuzah every time you pass by the door where it says שמע ישראל השם אלקינו השם אחד. You have tzitzis that tell you So you have a lot in your day to day that should keep you in a certain מצב of אמונה. Now, that's all good. But once a year, you have to get just knocked out by אמונה. Just absolutely drugged up, overdosed with אמונה. So that is that's the unique ענין of Yeah. Okay, fine. שכוח. So, לאמיר גיין. מוישי האט unmute זיין mic. מוישי, וואס ווילסטו? מוישי, ווילסטו עפעס זאגן? צולייגן? ער בכלל נישט דא מיט אונז. ער איז נישט local. וואס זאגסטו, מוישי? מוישי, ער האט צוריק געשלאפן. דער רעדט? דו ביסט דא מיט אונז? ניין, ער איז נישט דא מיט אונז בכלל. Okay, fine. והערה הרביעי, שאומות העולם הרשעים, מה ששונאי ישראל, למשל בעל התל ובעל החריץ, okay, מיר רעדן פון די משל אין א מינוט, הם מה ששלח האל בתוך מחשבתו, לעשות עם ישראל טובות. ועוד, שכל רעות נהפכו לטוב, במעשים רעים שחשב המן, הם היו בעצמם טובות, כאשר נבאר בפנים. ועל אלה ארבעה דברים אנחנו עושים ארבע מצוות. דהיינו קריאת המגילה, תורת לב, משלוח מנות, שתיה וסעודה פוריא, שנבאר, oh fine, איז וואס איז די פערטע זאך פון פורים? So מ'האט גערעדט אזוי, פורים האט דריי unique qualities, דריי unique מצוות, meaning, ס'הייבט זיך אן פארקערט. ס'איז דא דריי unique ענינים אין פורים, און קעגן דעם איז דא דריי מצוות. ס'איז דא א ענין פון קבלת התורה, ס'איז דא א ענין פון די נס בתוך הטבע, ס'איז דא א ענין פון די ענין אז מען ווייסט אז מען קען פועל מבטל זיין א גזירה, און קעגן דעם איז דא די דריי unique מצוות פון מגילה, מתנות לאביונים און משלוח מנות. און נאכדעם איז דא א פערדע ענין. וואס איז דער פערדע ענין? אז די שונאי ישראל האבן געכאפט א מפלה, אבער נישט סתם זיי האבן געכאפט א מפלה, זיי האבן געכאפט א מפלה אז בדבר אשר זדו עליהם, זיי האבן געכאפט א מפלה אז בור כרה ויחפרהו, אז ס'איז געווען א, יא די גמרא ברענגט די משל די בעל התל ובעל החריץ, אז ער האט א גרויסע בארג, יא איינער געהאט אין זיין backyard א גרויסע בארג, האט נישט געהאט צו טון מיט דעם, די אנדערע געהאט א גרויסע לאך אין זיין backyard, נישט געהאט צו טון מיט דעם, נישט געהאט ווי עס אנצופילן, האט ער געזאגט מחיה, נעם מיין גראבע דאס, ווארף עס אריין דארט, און יעדער געווען happy. So אחשוורוש און המן האבן געהאט די זעלבע פראבלעם, זיי האבן ביידע פיינט געהאט די אידן, און אזוי איז מסודר געווארן די פראבלעם דורך דאס. אבער וואס איז געשען? אז ונהפוך הוא אשר אשתו הם בשונאיהם, אז ער ער מ'האט אים געהאנגען אין די עץ וואס ער האט געמאכט פאר מרדכי. Right? דאס איז א מורא'דיגע ענין וואס איז נתגלה געווארן פורים, דאס איז די השגחה פרטית, אז נישט נאר ס'האט זיי האבן געהאט א מפלה, נאר ס'איז געווען ממש אויף די וועג ווי ער זאגט עס איז, אז די אייבערשטער האט געוואלט ברענגען פאר כלל ישראל א גוט, א טובה, די אייבערשטער האט געוואלט ברענגען כלל ישראל א גוטע זאך, הם אשר שלח האל בתוך מחשבתו, לעשות עם ישראל טובות. און זיי זענען געווען די שליח, די וועג וויאזוי זיי זענען געווען די שליח איז, אז זיי האבן ממציא געווען ענינים ווי אזוי צו טון רע, ווי אזוי צו טשעפען כלל ישראל, און וואס איז געשען איז, אז דורך דעם האבן זיי געברענגט זייער אייגענע מפלה, דאס איז די פערדע ענין פון פורים. פיין. איז דאס איז בעצם א שטיקל הקדמה. און נאכדעם גייט ער אדורך גיין, wow דאס איז לאנג. אה, there's no way מ'גייט דאס ענדיגן פאר פורים. ס'איז נברא, איז נתברר געווארן יעצט אז מ'גייט נישט ענדיגן פאר פורים. נא, אפילו נישט פאר next יאר פורים. Okay, אפשר פאר צוויי דריי יאר ארום. Okay, wow, ס'איז זייער לאנג. איז פיין, מ'וועט גיין יעדן טאג און מיר גיין אביסל. און ווי זעמיר דא? אה, דא גייט אריין א גרויסע שמועס וועגן נעשה נשמע. Okay, so, ווי לאנג גייען מיר שוין? איך האב נישט קיין מושג. So אונז גיימיר זיך דא אפשטעלן. דא האבן זיך גיין לחיים מיט די שלום, א גוטע נאכט. און שוין. Thank you for joining. By the way, איך האב געהאט.